Jak tumauma amang ibaga nga ay ayaten ka Apo, ket agyaman ak unay, tasika itimun una anagayat kanyak Apo Jesus. Amen and amen. Ayaten ka Apo, ken pigsa ak timek ko, nga agdayaw ken ka, ug kararwag siraragsak, agrag ug kaari, diin ka agpaay anasam it kaun-uning, iti lapayag mo. Ay ayaten ka Apo, ken pigsa ak timek ko, nga agdayaw ken ka, ug kararwag siraragsak, agrag ug kaari, diin ka agpaay anasam it nga un-uning, iti lapayag mo. Ay ayaten ka Apo, ken pigsa ak timek ko, nga agdayaw ken ka, ug kararwag siraragsak, agrag ug kaari, diin ka agpaay anasam it nga un-uning, iti lapayag mo. Agpaay anasam it nga un-uning, iti lapayag mo. Agpaay anasam it nga un-uning, iti lapayag mo.